Progress lengkhai de. Haisi de hei. Kai. Wangla last trip duang maidung de haisa. Haise thainai wa progress de hei. Singkon. Feet 20, 24, feet 7 kubo. Haise singkon dung de. Haisai halamse. Khang maidung, pon wang maidung haisa. Khang maidung na pon wang maidung de haisa. Hei, conference duwang maidung tu welcome thiubo sing de haisa. Five Youth Conference. Wanglan maidung tu. Haisa gun bam de hei. Haisa. Thai men gu tasing gu progress de haisa. Haise. Siniu Daikiang. Haisiniu Moikiang. Haimaidung niu conference wangbo tu khon leng lang bamde he. Tathe wangbo tu khonjiu tasing deklujiu khon bamde haisa. Mai hina thiuniu makjiu conference wang tang rabo leng kheng thiu bam rabo de. Tuhoi last trip wang kren maidung di sia bamde.